Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt i d-yuɣalen ass-akini n wass n ssebt, 24 ɣuct 2024, attan d 9 n yiḍ akken nwulef, nuɣal-d bac ad d-nefk yiwet tḥawact isallen ara d-yawin principalement ɣef uheggi n terbaɛt n la JSK di tmurt n Ṭṭurk. Qrib ad ifak stage neɣ tneṣṣef-it, tebda stage-ines ass n 16 ɣuct, ad tessali ass n 30 ɣuct. Donc, ad d-nawi surtout ɣef temlilit i d-yellan ass-akini dihina, gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt iwumi qqaren Lmuḥerreq. Lmuḥerreq, donc, d yiwet terbaɛt n, surfet-iyi, Lmuḥerreq, d yiwet terbaɛt, normalement la première division n Lbeḥṛayn. Donc, tella-d ass-akini ɣef 3 d asawen, d yiwet temlilit ifuken s umɛadal, le résultat, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Donc, iswi i d-tewwi la JSK, yewwi-t-id Laḥmari, d amyurar i d-tewwi di lmerkaṭu-yakini unebdu-yaki i d-tewwi la JSK, yewwi-d iswi-yakini di ddqiqa tis 8. Ayen i d-yerran lwelha, bien sûr, déjà nniɣ-t-id yiwet la vidéo i d-xedmeɣ zgelli, d akken tarbaɛt i d-iqeddem Ben Chixa, ibeddel-itt cwiya diɣenni, ladɣa le 11 i d-ikecmen, ibeddel kra n yimyuraren par rapport ɣer terbaɛt i iɛeddan. Donc, ad wen-id-fkeɣ kan ismawen n wid i d-yessekcem deg uḥric amenzu, d Merbaḥ, Ḥamidi, Mɛemmri, Buṭ, Madani, Ṣar, Kanuti, Cekkal, Buɛerya, Leḥmari akked Boualia. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad ten-id-sɛeddiɣ akka dakini s yismawen-nsen, akka ad twalim dakini. Donc, Merbaḥ, Ḥamidi, Mɛemmri, Buṭ, Madani, Ṣar, Kanuti, Cekkal, Buɛerya, Leḥmari akked Boualia. Voilà, d wakini, donc, i d-ikecmen deg uḥric amenzu. Nremarki belli deg uḥric amenzu iɣab Ben Zayed, Muqeddem akked Reǧem. D acu ikkan deg uḥric wis sin? D ayen ad nwali akka, justement, ismawen i d-fkan, wid i d-yekkan, ma drus 11 yimyuraren i d-ikecmen deg uḥric wis sin. Yella Neccaṭ, Dris, Muqeddem, Ben Zayed, Ben Dawed, Reǧem, Watara, Ben Rabaḥ, Malki, Nezla akked Ḥadid. Akka tettwalim, donc, wid iremplasin d Ḥamidi i yeffɣen, Buṭ, Madani, Mɛemmri, Ṣar, Cekkal, Leḥmari, Merbaḥ, Boualia, Buɛali akked Ben Rabaḥ. Akka tettwalim ayen yerran lwelha diɣenni, ula d aɛessas n les bois, Merbaḥ, kecmen-d wid yettɛassan diɣenni les bois n la JSK, akka d-tettwalim, ikcem-d Ben Rabaḥ, ikcem-d diɣenni, donc, ikcem-d Ben Rabaḥ akked, anda-t akkenni, akked Ḥadid, Ḥadid, ruḥ, iɛreq-iyi, Ḥadid, temɣara. Ḥadid akked Ben Rabaḥ, donc, kecmen-d deg uḥric wis sin, u yeffeɣ, donc, gardien principal, i nwulef ussan-akini, surtout mi d-yewweḍ, wagi d Merbaḥ, finalement, atan am akken yella cwiya, xaṭer yella kra uxelleq ɣef les bois, xaṭer ur nwala ara lmatch, ur nwala ara akkit d acu yeḍran i lmatch, imi diɣen i tikkelt nniḍen, donc Merbaḥ yencaissi un but, Donc, d ayen imahat i yeǧǧan asleɣmay Ben Chixa ad iɣer i yimyurar nniḍen neɣ i les gardiens nniḍen, bac ula d nutni ad d-ikkin. De toute façon, ula d tarbaɛt n la JSK, akka tt-id-tewwi d yiwen communiqué, tenna-d ma drus 26 n yimyuraren i d-yekkan di les deux matchs-akini i iɛeddan. Donc, 26 n yimyuraren. Kul yiwen fkan-as un temps de jeu. Akka i s-qqaren un temps de jeu. Acu ad d-iniɣ, je suis pas un technicien i temsal-akini, mais nekkni nettraǧu une équipe type. Ma yella ar tura, au bout du troisième stage, mazal ur d-tban ara l'équipe type, c'est un peu inquiétant. C'est un peu inquiétant, xaṭer normalement, au bout du troisième stage, teẓriḍ d acu n yimyuraren i tesɛiḍ, i f ara tettekleḍ, d nutni ara sen-tefkeḍ le plus longtemps de jeu. Mačči, il n'est plus question efk-as ciṭuḥ i wakini, efk-as ciṭuḥ, aselɛeb wakini, rnu wakini. Akini, c'est un peu du sentiment ara xeddmen akkagi. Ilaq i tura ad d-tbin terbaɛt n ṣṣeḥ n la JSK. I tura ilaq ad d-tbin anwa f ara tteklen. Il faut faire les choix nécessaires. Umbeɛd remplaçant, ma yella yeɛya umyurar, ma yella yeblisi, ma yella ad s-tefkeḍ l'occasion i wayeḍ. Mais le meilleur, d ayen ad tplasiḍ, d netta ara yetturaren, d netta ara yettqabalen tilufa. Ma, bien sûr, i tikkelt ar tayeḍ, akkagi, ad tbeddleḍ. Mais ad tbeddleḍ 11 imyuraren donc en deux matchs, uraren akkagi 26 joueurs, c'est un peu trop, i d-icebba Rebbi. U diɣenni, ass-akini kan, nwala wid i d-ikecmen deg uḥric amenzu, umbeɛd deg uḥric wis sin, ziɣenni 11 imyuraren deg uḥric wis sin, c'est un peu trop. Icebba-yi-d Rebbi, enfin, tura je peux me tromper, nekkini neqqar-d kan ayen nwala akkagi. Ma tebɣam kan, ad wen-id-sɛeddiɣ, amek i s-qqaren, amek i d-yewwi iswi-ines, donc, iswi i d-yewwi Lɛemri, d waki d-tettwalim akka ar deffir-i, muqlet ssid, yecbeḥ, yecbeḥ ɛla kulli ḥal. Voilà, c'est des occasions à ne pas rater. Cka twaliḍ tesɛiḍ les bois zdat-k, tesɛiḍ bac ad tettiriḍ, ilaq ad tissineḍ ad tewteḍ abalun, ad ikcem ɣer daxel n les bois. Donc, c'est un joli but i d-ṭṭfen akkagi, la communication n la JSK, bien sûr, i t-id-yewwin, nekkni, on ne fait qu'informer, hein. Donc, voilà, on ne l'exploite pas sur une chaîne de télévision étrangère, neɣ timeqqranin. Donc, ça aide un peu, on aide un peu de la communication ɣef terbaɛt-akini n la JSK, ɣef imyura-ines, ɣef leqdic akk yettilin n la JSK, c'est une façon d'aider à mobiliser autour du club, yernu d les supporters iḥemmel terbaɛt n la JSK. Donc, voilà. Balak une information taneggarut kan uqbel imahat d amfaraq, ur nettɛeṭṭil ara ass-akini, d akken txebber-d terbaɛt n la JSK belli finalement le match-nni niqal ar uraren ass n 30 ɣuct akini, akked yiwet terbaɛt n Lqaṭar, umi qqaren Nadi Lbadiɛ Rriyaḍi. Finalement, ur d-tili ara tinna. À la place tinna, donc, ass n 30 ɣuct akini, ad d-tili temlilit gar la JSK akked yiwet terbaɛt n Ṭṭurk, umi qqaren Gaziantep FK, la première division tmurt n Ṭṭurk. Ad d-tili temlilit akini di le centre des équipes nationales turques di Istanbul. Voilà, donc, akka i d-txebber tameddit akini terbaɛt n la JSK. Ur ẓriɣ ara ma yella ad nuɣal ad d-nawi awal ɣef Ouattara, dayen yestenya, bien sûr, di la JSK. Ouattara, ata ad awen-t-id-nesken dagini. Djibril Ouattara yesɛa 24 iseggasen di leɛmer-is, donc yestenya la JSK, la JSK ur d-tenni ara acḥal, seggas neɣ ɛamayen neɣ yestenya, ur d-tenni ara exactement. D acu kan, dagi yewwi-d la présentation-ines, donc yestenya iḍelli n wass n lǧemɛa, tura, ɛla kulli ḥal, acḥal n wussan akka heddren fell-as, d acu kan, ami dayen iruḥ Traoré, irrézilié le Traoré, akka i d-tettwalim dagini, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ anda yeqqel, anda yeqqel, anda yeqqel Traoré, iruḥ, iruḥ, ma voilà, voilà, Traoré irrézilié à l'amiable de la JSK, nsa d ayen iruḥ, d ayen isemḥen i terbaɛt n la JSK bac akkenni ad tuɣal, ad recruter donc Ouattara. Voilà, donc d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ tameddit akkenni, ur ttɛeṭṭileɣ ara, aql-aɣ nettabaɛ, ma yella d kra, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s, ama azekka, ama slazekka, melmi iweɛɛa, kul ma yella diɣenni usali-agi ad t-id-nawi, ama f lfutbol, ama f wayen nniḍen, ttruḥut-d ar Kabylie News Télévision, ttilin isallen, war zdat ad ilin ktar. Tura nbeddu akka s leɛqel, s leɛqel kan, nettheggi sur le plan technique ttawil-nneɣ bac akkenni ad nxeddem leqdic-akkenni. Ar zdat, bien sûr, ad d-nuqem, ad nexdem un bon travail. Ad fakkeɣ s yiwet la promesse, ad d-hedreɣ ɣef la promesse. Voilà, taqsiṭ la promesse i d-yettilin. Aṭas n wid i ixeddmen les promesses, tiswiɛin ils ne tiennent pas promesse. Nnan-ak d yiwen d amerkanti, d amerkanti akka, ileḥḥu-d tameddit n wass akkagi, yufa-d yiwen umɣar yedduri seddaw deg yiwen n ssqef akkenni, yersa llebsa ur tjid ara, llebsa ur yeṣliḥen ara mliḥ i usemmiḍ i yellan dinna. Amɣar-nni ibedd akkenni, xas yella usemmiḍ, llebsa-s d tarqaqt akkenni, iɛedda-d, yewweḍ-d, isellem fell-as, yerra-yas-id sslam, yenna-yas: "D acu i txeddmeḍ akka dakini?" Yenna-yas: "Aql-i ar dakini, aql-i ar uxxam-iw, d waki d amkan-iw." Yenna-yas: "Acu n llebsa, ur tesɛiḍ ara llebsa akkagi, ayen at llebsa-nni tersiḍ akkenni, asemmiḍ am akkenni?" Yenna-yas: "Allah ɣaleb, d ayi sɛiɣ." Yenna-yas: "D ayi sɛiɣ." Yenna-yas: "Alors, d taki d lḥala-w, d acu ara xedmeɣ, ulac wi d-yefkan kra bac ad t-rseɣ." Dɣa ixdem-as akka umerkanti-nni, yenna-yas: "Ẓriɣ, tura ad ruḥeɣ ad awḍeɣ s axxam, ad k-id-ceyyɛeɣ kra n lqecc ara k-yesseḥmun cwiya." Yenna-yas: "Ad k-id-ceyyɛeɣ axxam, ur tqelliq ara." Iruḥ umerkanti-nni ɣef userdun, d wagi lweqt n zik, iruḥ ɣef userdun, ikemmel akkenni. Imi yewweḍ ar uxxam-is, yettu. Netta yeɛya, yelluẓ, yettu, ur s-id-iceyyeɛ ara. Ur s-id-iceyyeɛ ara, armi d azekka-nni ṣṣbeḥ. Azekka-nni ṣṣbeḥ, yemmekta-d, hop, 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 yenna-yas amexluq-nni, yenna-yas: "Weɛdeɣ-t ad as-ceyyɛeɣ lqecc." Yenna-yas: "Ilaq ad ruḥeɣ ad as-t-awiɣ." Yerkeb aserdun-is, yewwi-d kra n lqecc, iruḥ, yewweḍ ar dinna, yufa amɣar yeɣli ar lqaɛa, yemmut deg usemmiḍ. Yemmut deg usemmiḍ, yufa yekteb ɣef yiwet n twerqet, yeǧǧa-d yiwen wawal i twerqet-nni. Yekteb-as-id, yenna-yas: "A flan," yenna-yas, "a si flan, ay amerkanti, ay a si flan," yenna-yas, "tɛeddaḍ-d iḍelli, tufiḍ-iyi-d beddeɣ ɣer usemmiḍ, xedmeɣ lkuraǧ iman-iw, beddeɣ ɣer usemmiḍ, uqmeɣ, beddeɣ ɣer ɣur-s bac ur yesseɣḍal ara usemmiḍ." Yenna-yas: "Meɛna tweɛdeḍ-iyi ad iyi-d-tceyyɛeḍ lqecc." Yenna-yas: "Degmi i tweɛdeḍ ad iyi-d-tceyyɛeḍ lqecc," yenna-yas, "serrḥeɣ iman-iw." Yenna-yas: "Umbeɛd serrḥeɣ iman-iw, armi ḥusseɣ belli yewweḍ-iyi-d lmut deg usemmiḍ." Ayen i mi qqaren lipo, akken s-qqaren s trumit, yenɣa-t usemmiḍ. Yewweḍ leɛfu Rebbi s usemmiḍ, axaṭer iweɛɛed-it, ur teṭṭif ara di lweɛd-ines. C'est pour ça, ma tweɛdem kra abɛaḍ, ilaq, il faut le tenir. Ilaq ad tegreḍ deg uqerruy-ik, weɛdeɣ flan, ilaq ad t-uqmeɣ, ad t-ṭṭfeɣ. Axaṭer winna ad yili yenwa yettkel ɣef yiman-is kan, yettkel ɣef lweɛd-nni, lweɛd-nni d aɣurru ara t-iɣur, ad t-ihlek. Donc, akka i s-teḍra i umɣar-nni, armi t-yewwi usemmiḍ, wama mer t-yeǧǧa kan i lḥal-is, imahat ad iɛic. Voilà, d tagi taqsiṭ i bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ ass-akini, ɣriɣ-tt di internet, ufiɣ-tt d ṣṣeḥ tesɛa lmeɛna, surtout imi thedder ɣef lweɛd, imi ara tiniḍ tefkeḍ lweɛd, ilaq ad teṭṭfeḍ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.